Telemura aguli danane tiprasa kami amchaini lama belaina hamya o lama hamyani bagui porinera sarbumno choya ayantino lama hamya pano thangpe khlaima tongo patimung telemura brok o khobja khamar barite uttor pulinpuri adhesive gas ha ari para korok runogo thangma lama amchani lukuruni khukti samako o lama telemura pwd andara khobjago sakorok lama hamyani bagui borok chungja klaja pati phaika hunke hakor kuthogo tui buthagoi tongo o kamya tongnai khoroksa buri membani boksichamung sakorok romoi lama sna jeni bagui tabuk lama komona phasin thangoi tangka phia o lama hamya tuino rungnogo porinai rungnogo phurunai thangphai khlaima tongo sarbrumno lama hamya no jaikhai dinani bagui hapang sak thaya tabo amchai tongnai tei porinai rok sanmung o amchai no hamkraini bagui hapang sak thanani ungthong media rangno belakena hambai mario tini sengno je o lamani bagui sengna phaiman media rangno uilana hambai duski bisram kat ni simi parakolok real school phojanto belakena lama hamya 4 bosorni sikang tang phaimani o lama no swnam phaimani aboni pore ko khosbata kari sarkarok othoso seng o parakolok real school tei anganabadi school tei student chhatra rok bangma borok sini o duski area ni borok jottono thanglaisu khainani bagui belai osubida ongoi tongkha aboni bagui sarkarok no koyo o bosorni bisingo no sengno o lama no kaham kai swnam ri phainang thun aboni bagui seng sini parakolok joto para protibishni borok jotono juk tongo abono seng nayo o lama kaham khainani bagui খাম্পার বাড়ি অথচ উত্তর কলমপুর দুইটা রাস্তা এটা আমরা গ্রামে জন্না দেবমা আপনি কি মেম্বার খাম্পার বাড়ি মেম্বার